Oi dolrok bahai tongbai, kha khlaio jotono kaham tongbai hwnwi. Ajkal Tripura o kwbang kukno bakchori khainai bangsugwi tongo, tai bakchori khaiwi famous wngna muchungjaknairok kwbang kuk bangkugwi tongo. So amohai khainairok swkang tamo khaijak, swkang roast no khaijago, aboni ulo hwnkha khe famous wngnai wngya, aboni pore sai manjago. Akon phaidi dolrok hwnkhe a kokrokno side o tonwi video ni bwskango thangwi nailaianw. Iko naidi, aboni mung khe Rikari Jamatia pho. Oro ya, oro se naidi. O pic no naiwi tabuk only legend borok se sai mansinai, a pic jaga o tamo nugwi tong. Jodi se nugwi tong hwnkhe tabuk no comment khlai sadi video ni tola o. Khangrok bai ek teka phuisa phano phuisik phajak nangla. Iko naidi, tai kaisa sok paijak kha Nilima Baby Jamatia no copy khainai. Tongbaidi. Bono motom sama chakha di. Hai, bai Kopirani mo nini tamo wngma kwlai kha, mo nini bukhuk le wngma kwlai liya na, mo nini khiko bwlam se wngkha na ble. Kubui no khiko bwlam se wngkha na, solsugwi tongkha khiko bwlam ni. Hai, bai Kopirani nwng bahai khe swrapsani bisingo swkal kolopjagwi thangkha ba? Akon wanana kwrwi swkal kolopjak phano swkal kolopjakmani rugirokno swnam manai chini Dev Guru Paresh taisa kiphilwi phaiphikha ble, a jaga thang phano nini rugirok naijagwi hamwi phaimano. Hajak chajak koi disang bai. Swkal jama stabo ang swkal bari. Longi longi des. Longi longi des. Kwchangmani kwchang phano kobor si himbai kobor. Ale khislang se phungma ri grao nai ang tongwi maya jat se. Bapre bap, bini khaichuak yong chajak khikrokno ta tamwi phunuk tei nai. Tongmani. Mo hai bwrwi rok no bo kwpal kaham jani chwla bo manwi tongkha, bo kwpal kaham. Bwkrajwk bwkra bo manwi tongkha, amo hai hamjwk sajwk rok no. Kwpal kaham ni bagwi no mankha na, amo hai hamjwk sajwk rok no lachima bo kwrwi, kirima bo kwrwi. Wansugwi bo naya de wngkha jani a bwrwi bo. A video rok no bwkrajwk bwkra bwsai rok nukha hwnkhe tamo wngno bahai ma tongno aborok wansugwi phan naya na. Kwchangmani, kwchangmani. Kwchangmani, e baba chikla khamo. O ma, kala khe, kala khe habra di jing. Dol rok, a bwrwi waisa phuru chini video o phaiwi kok sanai kohoiti bwrwi ya da, naila do. Ang khe kohoiti. Bini thani kono talent kwrwi, tongmani bono follow khaina kwrwi, chwla bo swi mwkhang hai sitra gai silakjak khaiwi. O dol rok, bini thani hwnkha khe kaisa unique talent tongo phung ta, phaidi hwnkhe bini unique talent bumtwi chwng kisa nai nailaianw. I'm a bad, bad girl. I'm gonna rock your world. O, abo da nini talent, khikrok simi phunukjaknai, abo nini kaisa talent ta na. Ajami. Bole satero Dabugeno talent kwrwi hinwi, yang khe bole Dabugeno ri khugwi phunugwi ma tongo bo. Talent kwrwi hinjakma bai de joliwi thangkha, phaidi phaidi buini bwskango samani se camera bwskango ta joli di. Oi Dabugya thangdi ba ani hinwi tongkha, Dabug ri rina ba oro. Aja meri lela meri saath momo khana hai, roast rok khaijago hinwi ta joli do, abo just kaisa entertainment ni bagwi se. Dol rok hwnkhe tini video aro no paisinai hwnkhe video no bahai nangjakha kisa comment khlai sanani tabuk di and channel kwtal wngwi tongkhe channel no kaisa subscribe khaidi.